Babilon. Hatani debata nagabi turtuk jamita sadarion ima sian barita nauli sinura ni si Matius mamuka mai di Matius 10 sada ayat 20 alu songonon madidok disi Roma hamu tuau hamu akan aloja jalan nasorat asa hupasonang hamu ido sahatna hita sude do jol mamadok iya ngunwon godang do hamaulanna alaniaka hamauloni gabi loja jala sorat majol mai loja jala sorat do danak loja jala sorat do naposo langsung di dohot nama godang loja jala sorat do jolma di persikolaan loja jala sorat do jolma di nama ngalului karejo loja jala sorat do jolma di perkarejoanna alai naubal kasiani loja jala sorat do jolma mengadopi malu-malu nisi polis situ tuh si polis manai jolmai tu ibana jala godang do dalan dipatu pasi polisi asaulo jolmai haraonna adong doi marhite akatawaran hataboan di pakilalaan adong muse tawaran asa marnapuna di akta asa daput perkarejoan asa daput jabatan jala dumhudul muse di jabatani adong muse do tawaran tu hamuraon manang papungu akta buasa boy songoni somalna alaga di portibiondo nagabe si pareahanna nian di moto do naik konsal pudo portibion rap do na pinarhakiot na alai hira so diat turehot doi ay sa ilalap do jolmai papungu-pungu arta dohot hatabohon ni portibion pakot honna tungloja jala sotat majol mai dibahen si polisi alai mananga HP si bot siri mabahen loja jala sotat jol mai adong do haluaon dihita natuk mangurupi jala matbogehon hita ima Tuhan Yesus pargogo naso hatudusani hamu akamang dot hamu akainang nah hinahulungan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus di parngulot tahun macai godang do akana masa natadupi boy doi permasalahan di mabahen persuk ngulutah sudah permasalahan nadong songon permasalahan di rumah tangga di lingkungan ta di patkatejota do dia kana sing dope adong dosa ada ilustrasi tu hita adong sadaina lao tudatu jala manukun maibana tudatui ibana manukun parumah tanggaunna ala dangadong kebahagiaan nanggo sau tepi di parumah tanggaunna sida disukun datui matu inatai aha nama sainang rohamu mandapot tonau songonon amang inatai be minciti tahun sude akan masa nadong dipakdongan satibion nai sampai tumatanya semayana minciti tahun ni
nunga 20 tahun kami nama rumah tangga. Alai satu sadarion dakiau bahagia di Bandungan Satibioni. Saya naholan nacik nito hado di baini bana tuau. Karejona tiap botngin holan na tenggen. Marjuji tonga botngin mulak tujabu. Molomuru ibana tuau, molomuru ibana au mah dohot dana nagabi korban pelampiasan hamuruk nai. Sattabi hata olo ibana mamastapau. Molo dialo hatana. Dang holani dibae ibana tuau. Nama bae nakci ni tohak gutu ibana. Olo musai ibana selingku dohot buruan asing. Jala gajina be dakya dilian tuau. Mulu di pangido gajina itor muruk ma ibana. Jala didok ibana unang diat toiho gajiku. Hopi kate jodoh jala dong gajimu. Ima bahen keperluan dihita. Kuboto do sude gajina habis tuku dituak marjuji dot mathaleti tuburuan asing. Molo minum tuak dot marjuji boydo kumaklumi pangalahonai. Alai molo mathalle do tuburuan asing dang terima audisi. Maceh akitian rohakku di baheni. Di sude akka pambahinan nai salelengon sawak do mangadopi pangalahonai. Alai saunari dang tahanau. Alani mamang roau tuhamu lau manukun dalam konsultasi au tuhamuna. Songon dia do mengatasi asamu barohani amang-amang ni bayi amat tani bayi. Makdege sude hatani inangi datui pe gabelun rohana. Arani potsu ningoluni natai dibahin amat tanai nasuhasiai. Jala didok datui ma tuinatai. Bah salut duau maknida inang. Sahabat mangadopi pangalahoni amangi nasuhase atu inang. Boy mai huatasi permasalahan nasongoni. Bah dinggan mai amang mauliate mah hudok tua amang boy amang membantu persoalan di rumah tangga nih bah halus ninatai. Datu ipe madok muse tuinatai. Adong ma tulu hal manang tulu siarat nanaing sidohonokku tu inang. Asa diulani nang natului. Tulu siaraton boy doi anon mengatasi permasalahan nadong di rumah tangga ni alak inang. Ahamai syarat na tului amang didok inatai mah. Datu ipe madok syarat na bakjolo. Arani porsuk dalam marsikot inang dibahin suami ni inangi sirang ma kala inang tubawa nasuhasiai. Jala dialusi natai mah bah yang sanggup bawa amang marsirang tibana. Aladong dope holong di rohakku tibana. Bah itu ati molo songoni pakai masyarat na paduahon. Pamate ma amat tai inangi ido didok datui ala salilengon marsik korinang dibahin ibana mate botat hian mai amang syarat napa dua honi dang sanggup bau mangulahon nasongoni. Makdo sau molo hulahon ni jalau jungna tu penjara wanon. Sattabi mamang dang tigau pamatehon amat tani bayi. Mabegi sip satokin ma datui. Jala didok mamuse.
syarat na parjolo dohot na paduahon dang boy dilahon inang. Syarat terakhir mah manang syarat na patuluhon. Syarat na patuluhonon syarat na sangat ampuh doon. Dijamin boy mengatasi sudi permasalahan nadong di rumah tangga ni inang. Inang pe dang marsikot dang adong manggugai inang. Jala bebas sian hajahaton amatta ni inangi. Ahamayamang alus ni inangi songon na pinasaran ibana. Syarat na patuluhonon sebaikna pamate ma diri inang sendiri. Bago yamang tiga nai puang datui matok songoni. Kita dangadong hapersen na tutuhani. Ilustrasi na songoni ma nama bahen jea di ngolu ni jolma. Molo adong permasalahan nadong di rumah tangga unang disukun tudatu ai hagao do nadong natikos ahana didok nai alai persea mahita tutuhatta nalapain ngolu dihita atau mahita tu Yesus tapasat masude aksak nirohatta tutuhan tapasat ma aksak nirohatta tutuhan Yesus marhiti tangiang porsea mahita tu ibana saina di bantu dohita sude akal walutta di boto Yesus do holan ibana do na boy mengubah pangoluat tahun molo persuk ngolum boy do dibain Yesus gabe sonang molo hacit roham dibain akadunganmu boy dibain Yesus gabe matlas ni rohaho molo dipatu pahalat naso hasea di bagasan ngolum patu pamana hasea di bagasan ngoluna jala ulama nadenggan. Hamu akamang do tamu apenang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alani didok Tuhan Yesus do Roma hamu tuau hamu akan naloja jala nasorat asa hupasonak kamu. Holan Yesus do hape mual ni hasonangatta. Molo adong pe usaho ni bokti bion mapain sonang jolmai si pauto todoi gabi terkirim do jolmai di aka nama kirim di hasonangan nasian bokti bion ai holan di Yesus do hasonangan di aka naloja jalan nasorat ido natalup malua sian halojaon dohot malua sian nasorati ima akan naolo mangului jojo ni Yesus nama dok Roma hamu tuau hamu akan naloja jalan nasorat atong asadakot hita hasonangani tauloi ma jojo ni Yesusi amin. Sian halojaon dot hasoraton ni todo hami tuho ali Tuhan manda potoko ali Tuhan Yesus saya cakon mahami jala palua mahami sian aka boban nami amin.